Wòp so ladiaspora, wòp so tout moun, nou kontan vwè zòt, nou kontan, nou kontan si Télé Antilles. Nati é mwen menm, Rodrigue Théophile, nou an dirèk dan péyi Gwadloup, en. Nou on bèl koté, adan ras kanpagn, kon yo ka di o péyi, ras kanpagn. Poukwa ras kanpagn ? Paskè ni on kous a kabrit, zòt konnèt kous a bèf, mé la nou adan on òganizasyon dè kous a kabrit. Zòt ké vwè jan sa bèl, sé biten, mé sé labitid, sé dé biten lokal, kè lè zòt ka vin an vakans oubyen lè zòt ka vin si péyi Gwadloup, sé entérésan kè osi kè zòt rantré an nannan, kon yo ka di, an nannan a sa ki ka fèt o nivo kiltirèl, o nivo mès é labitid. É donk la, zòt ké vwè sa, sa tèlman entérésan, sé on kous a kabrit, zòt ké vwè nou ké palé èvè fédérasyon-la, paskè ni on vré fédérasyon ki ka ègzisté an Gwadloup, èvè ni plizyè prézidan a dispozitif, ni dé vil ki ni òganizasyon a yo. É la, yo vin an konpétisyon, pasé on bèl moman. Donk, nou ka di zòt, a tout suit, pa zapé, suiv nou, a tout suit. Pèp, sa té ka di zòt, zòt vwè nou on bèl koté la, mès é labitid a péyi Gwadloup. Zòt vwè ankò la, sé kous a kabrit, nou èvè prézidan a fédérasyon-la, sé sa ? Wè, sé byen sa. Ès ou pé prézanté'w ban nou, ki moun ou yé, é èspliké nou jounen a jòdla ? Ben, an sé David Palène, prézidan a fédérasyon-la, osi rèsponsab d'on gwo asosyasyon drive ki sé Klèb Zabim. Ben, motif a jòdla, sé sa, en, sé rasanblé lajénès Gwadloup atravè sa ki tan nou, sé tradisyon nou, sé kabrèt. Kabrèt-la, nou konnèt li si fòm a bèf, mé sé vré kè sa pa évidan pou lajénès. Pli nou kay, pli nou ka vwè kè le coût de la vie ka ogmanté. Donk, sé ti boug-la, sa pli aksésib ba yo dè achté on pè kabrit. Donk, nou fè varyasyon, ni dòt ki té la avan mwen ki fè'y. É jòdi jou nou la pa rapò a lajénès é kè nou ka akonpanyé yo si sa ki tradisyon nou ki sé kabrèt a kabrit. Mé prézidan, ou sé on jenn boug, ka ki pousé'w jistèman a ay vè sa, a éséyé pòté on kilti, on mès é labitid kè nou ni, ka ki pousé'w vè sa ? Ben, ou sav, an sé on boug an ka kwè adan sa ki pi fò ki mwen. Ban an timoun, i enmé sa, sé on amoureux des animaux. I mennen mwen adan sa dépi laj dè 6 an. I enmé sa. É machin, é chemin faisant, an rivé adan fédérasyon, yo éli mwen prézidan, an pa mandé èt prézidan, yo éli mwen prézidan. É vwala, ne voilà-t-il pas kè an la. An la. An pa mandé ayen, mé an la, é an enmé sa, an ka akonpanyé lajénès. Ès sa konpliké ba'w dè òganizé on bèl jouné konsa, avè plizyè entèvenan, plizyè, sé kwa, sé dé asosyasyon ki ka sòti adan dé komin ? Toutafè, ni tout komin Gwadloup koté sit, en, ou ni Mòn-a-Lo, Marigalant, ou ni Bé-Mawo, ou ni Pètibou, ou ni tout komin. Tout komin ki ni kabrit tiran adan'y. Donk, éfèktivman, sa pa évidan paskè nòmalman manifèstasyon-la té pou woulé wikenn pasé, mé nou tout sav té ni entanpéri, nou pèd dé frè é dé sè an péyi-la. Donk, nou té oblijé ripòté a jòdla. Yè, nou trapé on ti fréyè kanmenm paskè zòt sav lapli tonbé. É jòdla, ou ka vwè, kon an ka rèdi'w, gras a Toupwisan-la, mi nou la. Antouka, mèsi, nou kay fè on lantou, nou kay éséyé vwè la. Avan an lésé'w kouri, ès ou ka pansé kè lajénès la pou fè sa pèdiré ? Paskè kanmenm, sé on biten ki entérésan ba péyi-la. Ben, ou ka vwè, sé on biten kè an ka pran kou si sa, mé an ka milité pou sa, paskè an ni an défòmasyon, nou mandé askè ni on katégori ki èsklizivman rézèvé aux jeunes de moins de 16 ans. É ne voilà-t-il pas kè pli nou ka avansé, paskè nou mèt sa an règleman la, lanné-lasa, mé pli nou ka avansé, pli nou ka vwè dé jenn ti boug ka vin. Paskè avni on péyi, sé jénès a'y, yo ka di sa, mé anlo moun pa ka pratiké'y, mé an kabrit tiran nou ka pratiké, nou ka ba yo chans a yo, é ne voilà-t-il pas kè bomaten-an té ni uit atlaj a ti boug a mwens 16 an. É sé dézyèm kous a sézon-an. Donk nou ka atann kè pou fen sézon, nou ké rivé a on trantèn dè kabrit an débitan. Ès pandan lé vakans, oubyen moun ki ka vin an jiyé, out, oubyen moun ki ka vin fè kannaval, paskè ou sav kè ni moun anba la, yo ni dé péryòd yo ka vin, ès ou ka di kè ou pé rètwouvé dé zòganizasyon konsa an jiyé, out, oubyen pétèt an péryòd a kannaval ? Mé kon di on animatè sélèb aktyèlman, nou pa ka jèkèlè mètè. Nou pa jèkèlè mètè, nou ni on kalandriyé a kous. É éfèktivman, ou pa lè prèmyé a mandé mwen sa, en. Ni on kalandriyé, an ni dé frè, dé fanmi, dé sè, dé zanmi ki anba la. É wi, kalandriyé-la i aksésib, zòt pé mandé nenpòt ki moun ki dans le monde du kabrit tiran li. É an jiyé, out, sé la le pic yé. Sa voudrè di kè la moun ké rivé jen, jiyé, out, sé lè kè ni on pakèt kous a kabrit. É si moun bizwen ay on koté, si lé rézo sosyo, yo bizwen gadé kijan biten-la ka fèt, ola yo pé jwenn zòt, ola yo pé bokanté avè zòt ? Nou sé on jenn fédérasyon, nou poko ni on aksésibili sou lé rézo sosyo, mé an sav kè ni dé asosyasyon ki asé avansé si sa, é yo ka kominiké, an ka pran sans-la Marigalant, an ka pran sans-la Mòn-a-Lo, yo ni dé paj Facebook, donk Mòn-a-Lo sé JSA, é Marigalant sé ASBTMG. Donk yo ka osi kominiké si lé rézo, yo tibwen pi an avans ki nou, paskè yo té ja la, kon an ka rèdi'w, Donk, ou pé vwè sa, é mwen menm, dè koté an mwen, an ka éséyé pòté mannèv pou kè fédérasyon-an ni an paj Facebook, pou nou pé sa kominiké a pli grann anvègir. Antouka, prézidan, mèsi pou travay-la ou ka fè la. É la, zò la jiska kilè oswè la? Nou la jiska kilè oswè la? Nou la jiskaskè dènyé charèt Excellent-an pasé, sa pa ni lè. Ében, nou pa li, nou pa babyé. Mèsi anpil. Mèsi. Donk, zò vwè lè pèp. La, an pa manti ba zòt, nou ka ba zòt li an live. Gen moun ka kontinyé vin, paskè sé on bèl manifèstasyon, gen lavwati garé. É an menm balan-la, nou ka pwofité dè vi-la. Sé sa, lè nou ni chans dè prézans an péyi Gwadloup la, nou ka fè zòt dékouvè bèl biten, malgré kè nou adan on kous. Pétèt yo té pran sa pou zayann, yo té pran sa pou, mé gadé sa bèl. Gadé vi-la. Gadé vi, la nou yé adan on kanpay, Ozabim, adan on kous a kabrit. Gadé sa. Pran plézi. Nou ka lésé zòt osi pran plézi avè zyé a zòt osi, paskè sé enpòtan. Donk, zòt vwè lè pèp, nou ka di zòt, diféran komin, diféran réprézantasyon, diféran konba pou gannyé kous. Alò, ès ou pé prézanté'w? Ola zòt sòti zòt? Alò, mwen sé Tit Blaise, nou sòti Sentàn, nou sé lé Kabri Volan dè Sentàn, dè Modès Sentàn, présizéman. É nou vin gadé ka nou ka fè jòdla avè One Drive. Épi vwala. Avan, yo di mwen sé ou ki antrénè, donk ki wòl a'w réyèlman pa rapò a sé kous-la? Ében, wòl an mwen sé dè mèt lé kabrit o stad, o fòm optimal, en. Sé dè vwè, dè pwa, lé zantrènman, é vwala kwa. Ès sa konpliké jistèman dè préparé sé kabrit-la pou on jou kon jòdla? Wi, sa konpliké, o, paskè kanmenm, menm si sé dé ti bèt, mé yo ni kanmenm sifizaman dè fòs, é sa pa évidan. Okontrè, lèfèt kè yo piti, yo ka fè'w dépansé plis énèji. Paskè a diférans dè bèf-la, bèf-la ou ni né a'y ki ka ba'w tibwen plis gidon. Mé kabrit-la, ou pa ni vrèman ayen ki ka fè'w ni on priz vrèman asi. Donk sé déja on gwo travay dè drésaj avan. É apré, ou oblijé gadé ka yo vo. Èskè sé kabrit-la ka kouté lézòd? Paskè nou té ka gadé an kous la talè-la, ni dé pawòl ki ka palé pou gidé, pou di, an plis, yo ka kriyé, ni dé non, sé kabrit-la ni dé non. Wi, sé kabrit-la ni non a yo, yo ni lòd a yo. Kabrit gòch-la sé chich, kabrit dwat-la sé tchoulé. Lè ou wè viré a'y douvan sé annou. Chak moun-la ka mèt biten a'y an sans a'y, mé ni kanmenm on vokabilè kè sé kabrit-la konnèt, kwa. Pou antré adan sistèm-la, pou entérésé'w a sa, pou enmé fè kous, ka fò ou ni, ka pou ou enmé, ka pou ou enmé? Mwen, an ka di déja, fò ou ni déja lanmou a zannimo-la, en. Paskè avan dè mèt zannimo-la dan la konpétisyon, ni kanmenm on travay dè nouriti, d'élevaj, paskè kabrit kanmenm sé on bèt ki frajil. Donk, wè, avan sa, sé okipasyon é lanmou dabò, é apré, an ka pansé kè sa ka vin. Jòdla, zòt bandé, zòt kay gannyé, ka ou ka di jòdla pa rapò a ékip a'w? A, pa rapò a ékip an mwen, si zòt poko ka pati, rèsté gadé sa, ou kay ni difé la talè, o. Difé kay limé la? Nou poko sav si nou pé fè prèmyé é dézyèm, o. A ben nou ké rèsté èspéré mwen pou vwè sa. Pa ni pon pwoblèm. Ok, mèsi. Ok, yes. Atann, chay, atann, nou kay pati. Atann, talè. A wè, wè, zò kay pati la. Donk nou kay vwè, nou kay montré zòt on dépa la, on dépa a charèt. Gadé sa, tout ékip-la alantou a'y, gadé jan sa bèl. Donk, gadé byen jan sa ka fèt. Donk Nati menm, ou vwè, i ka ba zòt sé imaj-la an dirèk live la. Ou vwè? Ni komannman, gadé tousa. I ka pati, i pati o konba. Yé, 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 lé pèp, zò anlè Télé Antilles, nou kontan vwè zòt. Nou ka fè zòt fè on bèl vwayaj. Nou ni Gwadloup, en, toujou Gwadloup. Alò, anvi mandé'w, anvan ou ka sipòté, ka kouri, sé enpòtan d'èt alantou a bèt-la, tout ékip-la. Wi, sa trè enpòtan. É ou ka vwè jòdla, an sé prézidan klèb Marigalant, asosyasyon SCBTMG, Association Sportive et Culturelle des Bourgs-Tirants de Marie-Galante, asiré pa pétèt. Ou vlé di mwen ou sòti Marigalant la pou vin fè kous-la jòdla? Egzaktéman. Dépi 2 simenn nou la, yo té ranpòté kous-la pa rapò a évènman-la ki té ni la, dlo-la té monté an Gwadloup sanmdi dènyé, yo pa té pé fè konpétisyon-la. Mé jòdla, nou rété, nou di nou ka patisipé a konpétisyon-lasa, nou vin pou sa. É jòdla, nou pa vin pou jwé. É alò, annou sòti vwè kous-la, kijan pou vou, ki pwofésyonèl adan sa, kijan pou vou kous-la pasé? Ében, jòdla an ka vwè sé on bèl manifèstasyon. É mèsi solèy-la, la èvè nou, menm si ka fè tibwen cho, mé jòdla, an pé di lasosyasyon Drive, manifèstasyon-la réyisi. Le piblik fè le déplasman, sa ka fè byen. Alò, on étonnman, an pa manti ba mwen, an ka vwè onlo jénès adan sa. É sa ka fè on plézi, paskè, okontrè, sé mès a labitid a péyi Gwadloup, é vwè lé jenn adan sa, sé enpòtan. Pou vou, sa té enpòtan kè vou, ou adan on manifèstasyon konsa, pa rapò a kous a kabrit la jòdla? Ében wi, é anplis dè sa, an pé manti ba'w, mwen sé on jenn prézidan d'asosyasyon, ni 14 an an kréyé klèb an mwen, 14 an mwen prézidan asosyasyon-la. É an ni anki jenn é mwen. É nou, bi an nou, sé lajénès an prèmyé tou. An avan tou, sé lajénès. É olè yo di toutan lajénès an lari-la, mé nou ka fè on biten pou lajénès fè on aktivité spòtif, olè yo rèsté an lari-la. Vo myé yo fè sa ki yo ka vann, yo ka fè dòt biten, kwa. Alò, adan kous a kabrit la, èskè lè yo ka tiré, sé kwa, kay dèyè yo, sé karyòl-la, kijan yo ka di sa? Charèt-la. Charèt-la. Èskè ni on pwa kè fo i ni a tiré? Kijan biten-la ka pasé pa kabrit-la? Alò, chak katégori ni on pwa. Déja, ou ni senk katégori. Katégori débitan, katégori 3, katégori 2, katégori 1 é katégori èksélan. Donk, chak katégori-la ni on pwa. É ou ké vwè jòdla, nou pa mété pwa nòmal a'y pa rapò a pis-la. Sétadi, èvè lapli-la ki tonbé yè la, nou jéré, sé jij-la jéré an fonksyon a pis-la. Mé si ou vwè tè-la té sèk, pa té ni lapli, i té ni pwa nòmal a'y a chak, kon règlèman-la ka di. Alò, an ka vwè alantou a kabrit-la, pandan kabrit-la ka monté, ka monté, ni dé kal, yo oblijé kalé, sa sé... Sé on bwa kouraj. Donk, sé èvè'y yo ka kouré pou i pa désann, pou i pa pèd tan. Paskè si on kourè-la mal kouré, ou ka pèd distans. É jòdla, sé tout é jwé, kon di, fo pa ou pèd on milimèt. Paskè la, sé dézyèm konpétisyon lisansyé la, tout moun-la cho. Ni 2 zan nou pa kouri, alò donk tout moun-la ka atann sa. Zò, prèmyé, dézyèm, twazyèm, ka ou ka di jòdla? Alò, an pé di jòdla an satisfè. Pou lè moman, paskè ni 19 charèt dèyè mwen, alò an ka atann, mé an pé di an dan lé tan toujou. Antouka, mèsi pou tou sa ou ka fè. Ki mésaj ou té vé ba pèp, paskè nou, nou sòti Pari, nou ka voyé mésaj ba yo, nou ka ba yo mès é labitid a péyi Gwadloup. Ki mésaj ou té pé voyé ba yo? Ében, an té pé di tout moun, ében, zòt pé suiv nou, évantyèlman si rézo an nou. É an ké fè zòt viv li osi an dirèk, kon an ka fè si Facebook a asosyasyon SCBTMG, an dirèk si Facebook, zòt pé suiv nou. É ban nou fòs-la, é menm tout moun Gwadloup, en, vin jwenn nou jòdla, Ozabim. É an ka di notaman, nou a 14 klèb, mé lantou a sé 14 klèb-la, nou ni on fédérasyon ki èvè nou. Alò, ou ka vwè ni taba fédérasyon-la, mé jòdla, sé fédérasyon-la ki anwo an nou é nou anba. Donk, sé règlèman-la, tout sé règlèman-la ka sòti owa fédérasyon-la. Donk, nou ka, Fédération des boucs-tirants de la Guadeloupe. Alò, nou ka konpozé, nou adan lé biwo a fédérasyon-la, èvè lé 14 asosyasyon. Vwala. Antouka, byen mèsi. Épi, ben, nou ka atann final-la pou vwè si ou anlè podyòm. Pa ni pwoblèm. Mèsi. Nòmalman, an si podyòm. Mèsi. Wapso, nou la toujou èvè zòt, en, nou pa si koté Zabim. Nou adan, kijan yo ka di sa? Alò, pou pa rapò a sé bèf-la, ki diférans ki ni? C'est la même, c'est juste les coups de fouet. Les coups de fouet, il y a six coups de fouet et la charge. Sinon, c'est toujours pareil. Alò, prézanté'w ba pèp-la, ki moun ou yé, ka ou ka fè la, ki travay a'w, ki wòl a'w? Moi, je suis en compétition de cabri. Et là, je vais courir talon, on va voir qu'est-ce qu'on va faire. Maintenant, mwen vin pou gannyé. É apré, nou ké vwè. Alò, ès zò vin blendé pou gannyé jòdla? Zò mèt zòt an kondisyon pou gannyé oubyen sé jis vin patisipé konsa? An vin an kondisyon, mwen pa vin blendé. Kondisyon. Blendé a pou adan. Alò, ou sé on jenn, kijan lanmou a kabrit-la vin fèt? Ès ou sé on boug a lakanpagn, ou sé on agrikiltè, ou sé on boug atè? Kijan ou fè jis ka twouvé'w adan dé konpétisyon konsa? Sé dépi tou piti, adan sé bèf osi. Sé dépi tou piti, jis adan. Dépi 10 an, dépi 10 an adan. Èvè an fè vis chanpyon, chanpyon. Èvè an gannyé onlo kous. Jòdla nou ké vwè ka ka fèt. Ès ou ni bèf, ou ni kabrit, ka ou ni dòt? Bèf, kabrit, kochon, tout zannimo, sòf chouval. Sé travay a'w sa, sé travay a'w o kotidyen? Wi, sé mon travay. Ès sé on biten ki rèd? Paskè si ni dé jenn pétèt ki anvi fè menm biten ki ou, ki konsèy ou té pé ba yo? A, si yo pé fè, yo ké fè, é si yo vé pa, sa sé pwoblèm a yo, en. Mé sa ka mandé onlo? Onlo menm, manman, sitou koupé zèb èvè préparasyon-an ki tout. Si ou pa ni swen, ou pé vin la menm. Mé ès ou ka twouvé, ou ka kanmenm tiré on monné adan sa, ès ou ka fè vi a'w èvè sa? Mwen, sé amizman an mwen. Sé amizé an ka amizé mwen. Sé on distraksyon. Amizé ou ka amizé'w? Amizé, mé sé gannyé. Sé gannyé kanmenm. Mé sé amizé an ka amizé mwen. An pa pran'y a fon, kon sé zòt boug-la. Sé amizé. Ou ka pasé bèl plézi adan sa. A wi, sé amizman ki ni. Dépi ou blagé, bon, nou ké vwè apré. Antouka, mèsi. Zò ja kouri oubyen zò poko kouri? Tout à l'heure. On a fait deuxième ce matin. Et là, on va voir tout à l'heure. Là, ça sera monté tout à l'heure, parmi les derniers. Ou pati pou lè mal ou pa? A, pou gannyé, la. Si an pèd, la, an ka vann sé kab-la tousuit. Ok, mèsi, à tout à l'heure. Ok. Ben, lè pèp, ou vwè nou pa lagé zòt, en, Nati é mwen menm, nou la, nou la, nou Ozabim, an dirèk de Gwadloup, péyi Gwadloup, nou ka montré zòt bèl biten, mé sé labitid, pasyon, tousa adan. Alò, byen bonjou, sé ki moun? Mwen sé Jean-Marc, Jean-Marc Beaudoin. Alò, déja, ola ou ka sòti, adan ki komin? An sòti Sen-Franswa, commune de Saint-François. Donk la, ou ka goumé ba Sen-Franswa. La ou la, ou ka réprézanté Sen-Franswa. Wi, toujou, toujou réprézanté Sen-Franswa. Alò, ki lanmou ou ni pa rapò a sé kous-la, a sé kabrit-la? Ès vou menm ou ni kabrit? Kijan sa ka pasé? Wi, an ni kabrit, é ti boug an mwen adan sa, kè sé jenn-la osi ka fè an plézi. Paskè fò fè an chimen pou sé jenn-la pou avansé. Olyé pou yo an lari-a, fò fè an ti chimen ba yo. É nou ouvè an ti klèb antrè nou menm, Sen-Franswa. Konbyen moun ki an klèb-la? Oh, nou an ventèn dè moun an klèb-la, nou, a Sen-Franswa. É yo tout sé moun ki ni bèt? Fò oblijé ni bèt pou ka rantré adan asosyasyon-la? Wi, oblijé ni bèt. Menm si ou pa ni bèt, mé ou ka rantré adéran. Sa ké pèmèt vou dè tout moun, menm si vyé, piti, tout moun-la pé vini, pou yo rantré adéran. É vwala. Èskè sa rèd dè lévé jistèman kabrit, é mennen yo adan dé konpétisyon, palé ba yo, mèt yo an kondisyon pou dé kous kon jòdla? Wè, mé sa ka mandé anlo, fò ba yo vitamin, fò aché manjé ba yo, fò lévé gran bonnè maten, a 4 è maten, fò aché manjé ba yo. É sé bèt-la ka mandé anlo swen, fò yo fòmasi la, fò okipé dè yo. Sa ka fè kon di sé on madanm ki koté, fò chéri. Non, mé sa ou ka di la, sa sé vérité. Wi. Fò chéri madanm-la, sé menm biten. Bèt-la sé sa, fò ba'y lanmou osi. Mé sa sé dé bèt zò ka gadé, a pa bèt yo ka tjwé pou manjé sa. Non, ou pé pa tjwé sé bèt-la. Lè bèt-la ka fè'w plézi, ou ké tjwé'y. Ou pé pa tjwé bèt-la. Sé bèt nou ka gadé lè sézon, lè lòt sézon toujou la. É nou ka fè dé jenn osi ka rèvin ankò. Dé jenn ti kabrit ka rèvin. Ében, sé sa. Alò, zòt ja fè on kous bomaten-la, sé sa? Non, nou poko, nou fè on kous bomaten-an la, mé ou vi, yo gannyé nou jòdla. Nou ké trapé yo on dòt jou. Alò, sa, non, jouné-la tèlman bèl, é dè vrè kè osi ni onlo jenn, é kon té ka di, ou adan la transmisyon, paskè ou ni ti boug a'w adan sa osi. É ka ou té anvi, jistèman, ki mésaj ou, antan kè papa osi, ki mésaj ou té voyé ba timoun a la dyaspora, osi byen Gwadloup, ki moun ka viv an métwopòl? Ka ou té di yo pa rapòt a bèl biten-la nou ka viv jòdla? Ou sav on biten, ou sav, lè ou gadé lajénès, ni onlo moun pa gadé lajénès. Lè ou ka vwè lajénès an chimen-la, ou ka di, bon, fò fè on biten ba yo. Lè ou ka vwè yo, ni onlo moun pa édé lajénès. Fò fè on biten ba yo, paskè lajénès, dèmen, sé ta yo. Lè nou pati, ka ka rété, pa ni ayen, pa ni sitiaksyon, pa ni ayen. Fò fè on biten ba yo pou lajénès avansé, pou yo vwè jan kilti-la ka avansé, jan lé gran ka fonksyoné. Mé sé sa an pé di, an pé pa di ayen dòt ankò. Antouka, mèsi pou tou sa ou ka fè, mèsi pou ka fè pou, paskè, kan nou ka di sa, sé on pasyon vrèman, fò ou enmé sa pou fè sa. Wi, fò ou enmé sa, fò ou enmé sa menm pou fè sa. Ou pa ka vin dan sa, fò ou enmé sa ou ka fè. É fò ou enmé sé bèt-la osi. Ka ou ka di pou pwochen kous-la, zòt anlè podyòm ou pa? A, pou sav, sa jan rèd. I bandé la? Bandé menm. A ben, nou ka ba'w, nou ka voyé on pakèt énèji, on bèl fòs ba'w, nou ka di doubout pikan. É nou ké la jistèman pou vwè si sé kabrit-la, ben, yo ka monté si podyòm. É pou vou osi. Karé. Ok, mèsi. Karé. Ok. Mèsi. Ok, mèsi anpil. Ok. Zòt vwè sa, ni dé kabrit ka rantré la, yo sòti fè kous a yo. Donk sa bèl, sa bèl, sa bèl. É sé sa. É wi, nou Ozabim, en, èvè Nati, nou adan on kous a bouk tiran, yo ka di. Zòt konnèt bèf tiran, la sé bouk tiran, donk nou ka pasé on bèl jouné. Donk vwala. Mwen pa pè. Pa pwoblèm, si ou ka di mwen la, nou ka koumansé. Ben, nou ka kontinyé, nou ka kontinyé vwayajé adan bèl òganizasyon-lasa. Donk, byen bonjou. Alò, prézidan Patrimwàn Kiltirèl dè Peti-Bò, sé sa? Wi, wi, sé misyé Vilova Camille. Wi. Dakò. Alò, ka ka mennen-w jòdla adan évènman-lasa, bèl évènman? Ben, an ké koumansé di'w trè kouman, paskè sa, biten a kabrit tiran-la koumansé, ja ka fè, ben vwè, dépi 87. Ja ka ni apéprè 30 an sa ka ègzisté. Alò, sa koumansé a Peti-Bò, é fur é a mezi, tout sé adéran-la ka ouvè klèb a yo, piti a piti, ki fè sa grandi kon sa, é dòt ni apéprè 12 klèb aprézan, i ka déwoulé. É pou jouné a jòdla, an vin patisipé adan konpétisyon-la la. Mé mwen, an ka kouri aprémidi-la, paskè an ni gwo katégori. É bomaten-la, sé piti, an ka atann tou an mwen pou aprémidi-la. É sé aprémidi-la, biten-la ké pi bèl. Lè ou ka di gwo katégori, sa vé di pa rapò a pwa bèt-la, sé sa? Wi, pa rapò a pwa bèt-la. La, sé piti katégori. I ni débitan, twazyèm é dé ké kouri bomaten-la. É aprémidi-la, ké ni 1 é èksélan. Sa sé lé gwo machin kay kouri aprémidi-la. Alò, kijan ou ka fè tonbé adan pasyon-lasa? Paskè sé on pasyon avan tou, paskè fo okipé dé zannimo-la tout lanné-la, fo préparé, fo édiké, et cetera. Èskè fo ni on lanmou patikilyé, oubyen ou pé pa ka vin konsa adan on konpétisyon konsa? A ben non, ou pé pa vin konsa. Fo préparé bèt-la, karésé bèt-la. Sé kon di sé on timoun ou ka lévé, on ti bébé. Paskè fo palé ba'y, lè ou rantré lèswa, fo palé ba'y, fo biten, ba'y manjé, ba'y ti swen, é tout, en. Paskè, mé pa kont, on sèl biten an ka di, sé vòlè-la, pa vin dèyè a sé kabrit a moun-la. Paskè yo... Pawòl-la palé, wi, mèsi, yo di, vòlè pa vin volé kabrit a moun. Paskè chak fwa sé boug-la ka dési. Paskè lè yo rivé a pak a yo, yo ka biten. Ni on boug an mwen, i poko rivé la. Ni on lanné, yo pran 53 kabrit a boug-la. 53? 53 kabrit la, boug-la alé pléré pou sa, kon ti bébé. Mé konyéla, i ja ka ratrapé piti a piti, la, i ja ni on ventèn, é sa kay myé la ba'y. Nou vwè ke ni onlo jenn ki prézan, ka kouri osi, nou ka vwè yo adan sé kous-la. Èske pou vou, ki ka fè pati dé moun ki kréyé mouvman-la, èske sé enpòtan ke lé jenn réponn osi pou transmisyon-la? A ben wi, paskè mwen, an té pami sa ki kréyé kous a kabrit, sé tonton mwen avè dé ou twa moun. I té ni on boug nwa, Vincent Carmel. Sé li ki ka fè sé charèt-la, misyé ja mò, mé ni dòt moun ka pran swiv. Paskè si lé jenn pa vini, kabrit tiran ké mò. Paskè fo ni moun ka vin dèyè do a'w au fur et à mesure. Bèf siran ni plis, yo ka mennen plis moun ki kabrit siran? Bòf, avan té ni biten, mé konyéla la, kabrit siran koumansé pran anplè. Wi, paskè avan pa té ni tèlman moun, té ni anviwon kat ou, wè, kat klèb. Mé konyéla ja ni 12, sa ka pran anplè. Ki mésaj ou té voyé ba moun Gwadloup ki andidan Gwadloup, ki a lèkstéryè, ki dan lèmonn antyé, pa rapò a sa nou ka viv la jòdla? Ében, an ka di yo pa rèsté a kaz a yo é vin gadé kous, kon yo ka fè la, yo ka déplasé a la Dézirad, gadé fèt di kabri a la Dézirad. Paskè la fèt di kabri a la Dézirad, kon man di'w sa ankò, sé mwen avè tonton mwen ki kréyé sa. É alòskè sa fè anplè, yo pé vini osi. Oubyen yo rèsté a kaz a yo, yo pé vini osi, vin gadé kous a kabrit, chak fwa ni on kous a kabrit a koté, é konsa la, sa ké bay pli anplè. É konsa la, i ké vin menm biten ki bèf la. É pou moun ki, pa ègzanp, ki ka sòti métwopòl, ki ka vin an vakans, ola yo pé, ès ni on kalandriyé on koté, yo pé ay tchoké on koté pou yo sav ki jou, ki tan ki ni on évènman kon jòdla? Wi, yo ka, konyéla, é sé aprézan, ni ki ni sa ankò, WhatsApp, Facebook, tousala. Dépi ou anlè sa, ou ka tapé, menm anlè Habitat Association mwen osi, ou ka frapé Famille Rurale Patrimoine et Culturel de Petit-Bourg, ou ni kalandriyé-la, ou ni tout biten. Antouka, nou ka rèmèsyé'w, épi nou ka atann sé gwo machin-la, kon di, aprémidi-la. Wi, ou pé di sa. Mèsi an pakèt, mèsi. Ok, an kay gadé yo, kay yo kay fèt-la. Ok, i bèl. Nou ka kontinyé, nou ka kontinyé, nou anlè téren-la ba zòt, nou kontan vwè zòt anlè Télé Antilles, Nati é mwen menm, sé sa. Alò, byen bonjou. Byen bonjou. Alò, ès ou pé èspliké nou ki moun ou yé é ka ou ka fè la jòdla? An ka prézanté mwen, sé misyé Victor Farel, ansyen Petit-Bourgeois. Ni 22 an mwen kabrit siran. Donk, jòdi jou, nou ka konstaté ni anlo asosyasyon, nou kréyé on fédérasyon osi, pou sa ba sa pli anplè. É kan nou koumansé, té ni dé asosyasyon, Bémawe é Petit-Bourg. Alò, jòdi jou, si ou vwè nou la jòdla, sé paskè baz-la té bon, nou entérésé jénès-la, nou entérésé tout lé komin a patisipé avè nou kon ni on kous. É alè, pèp-la ka fè nou konfyans, an ka kwè sé on patrimwàn gwadloupéyen kè nou kréyé an Gwadloup an avril 78. Ni 22 an nou kréyé asosyasyon-lasa. É aprézan, si ni fédérasyon, sé paskè si moun-la kontan, yo ni satisfaksyon. Mé, é pou jistèman vin adan on évènman konsa, fè kabrit a'w kouri, fò ni on lanmou ba kabrit-la, fò ni on pasyon, sa ka pran tan pou préparé sa. Donk, sa vé di kè chak endividi ka préparé kabrit a yo, a kaz a yo. Si ou vwè kabrit-la pa préparé, kabrit-la ni on pwoblèm dè maladi, dè tik, i pé ké patisipé adan konpétisyon-la. Donk, sa trè disipliné. Nou vwè ni on arbitraj, on boug ka siflé. Ka i ka siflé? Sétadi kè i ka siflé plizyè biten. Si ou vwè kabrit-la kongné pikèt-la, fè siflé, chofè-la ka arété, yo ka kenn bout dèyè, i ka fè'y pati, i ka fè'y pati ankò. É lè ou vwè i rivé, i ka di i rivé osi. Ni dé pénalité, sa vé di kè ni dé biten kè si yo ka fè kabrit-la oubyen kabrit-la menm ka fè, é sé yo ka tiré dé pwen. Sa vé di kè fò pa kenn tèt a kabrit-la, fò pa mété'w douvan kabrit-la, nòmalman ni sis kou frèt. Si ou vwè ou fè on sizyèm kou frèt, ou éliminé. A, ou ni dwa a tout kous-la, sé sis? Sis kou frèt. Si ou fè sis, sèt kou frèt, ou éliminé, ou ò kous. Ében, si pa ègzanp, ou pran dépa-la, kabrit-la rivé a mi pakou, i pa fin fè pakou-la, yo ka miziré avè 2 ka mèt ba'w. Si sé 300 mèt, ou fè 50 mèt, yo ka miziré avè 2 ka mèt ba'w. Sétadi kè yo pé ké éliminé'w, yo ka miziré sa ou fè. É souvan moun fè mwens ki'w, moun-lasa sé i gannyé'w. É kijan yo ka mèt on pakou? Sétadi kè ès ni on téren ou ka chwazi? Kijan yo ka fè chwazi téren a kous-la? Sétadi kè avan kous-la pati, fédérasyon-la kay kontakté téren-la. I kay gadé téren-la, i pa ké di'w, an ni on kous jòdla la, nou kay vin mèt an pis. I kay gadé tout lé difikilté. Si sé posib, i ka fè, si pa posib, i ka di nou pa fè la. I bèl. Ki mésaj ou té vé voyé ba tout moun ki pétèt ki poko konnèt pasyon-lasa é ki ké pétèt santi yo anvi ay vè sa? Lè yo ké tann vou palé, yo ké vwè'w an télévizyon-la, ki mésaj ou té pasé? Sitou pou lé jenn, paskè an ka vwè ni onlo jenn la, mé pétèt kè fò ni dé jenn ankò, sé yo menm ki ké transmèt sa dèmen. Sa an ka di yo, pou sa pasé, si ou vwè prézidan fédérasyon-la, i ka ba'w niméwo a téléfòn a'y, yo ké pé kriyé prézidan-la, yo ké pé rantré an kontak avè'y. Ében, sou chak niméwo a chak prézidan, ou ké fè mésaj-la pasé. Ében, mèsi Facebook. I bèl. Dakò, mèsi bokou. Sé mwen ki ka rèmèsyé'w. An ka di'w kouraj. Mèsi. Zòt vwè lèpèp, nou la èvè zòt, nou pa lagé zòt, nou la doubout pikan. Alò, byen bonjou, sé ki moun? Wi, ében, mwen sé Jalem Thierry, prézidan asosyasyon JSA Mòn-Alo. Donk, zòt an konpétisyon jòdla osi? Wi, nou an konpétisyon, èvè mwen arbit a la fédérasyon, èvè kè nou ka fè an sòt pou tout biten byen déwoulé, èvè kè tout biten byen pasé. Ki wòl a arbitraj-la? Paskè an ka vwè ou ka fè dé kout siflèt ka... Wòl a arbitraj-la, sé dè pran kwono-la, lè charèt-la pati, é dè la ou vwè i rivé a larivé, dè stopé kwono-la, é si i pa kasé, dè mèziré charèt-la èvè dé kamèt an nou, ki vé di, ni dé mèt, tu vois. Ében, sé konsa sa ka déwoulé. Vwala. Ében, sinon, pwoblèm, kourè-la ni dé, é chofè-la ni dé enstriksyon a fè, ni dé enstriksyon a pa fè, tu vois. Sé pou sa. É o nivo pénalité, ki jan dè pénalité ki pé ni? Alò, pénalité k'ou pé ni, si chòt a'w pa maré byen an ren a'w, si ou pa ni soulyé sékirité. Chòt a'w, sa vé di kè teni vèstimantè a'w la? Vèstimantè a'w fò byen taché an ren a'w, ou konprann? Èvè kè nou ni osi, si ou touché an poto, fò ou konyé'y, tu vois, si ou raché, fò ou rèpiké'y, tu vois, èvè kè... Ou ka palé dè soulyé sékirité, sé enpòtan kè ni on soulyé sékirité adan. Sé enpòtan kè ni on soulyé sékirité paskè kabrit-la pé maché si pyé a'w, charèt-la pé woulé si pyé a'w, ou pa sav, pétèt a moman-la, kan pou chajé charèt-la, pwa-la pé tonbé si pyé a'w, é kè sé nòmal kè ou ni on soulyé dè sékirité. Sé pou sékirité an nou menm. É ou ka di kè fò vrèman ni on pasyon, paskè an ka vwè kè lé moun ki la, yo pasyoné, yo alantou a kabrit-la, yo ka ankourajé, moun ka kriyé, sa bèl menm. Wi, ben, fò ou ni on gran, gran, gran pasyon, man ké di, paskè okipé dè kabrit, sé on biten ki trè délika. Kabrit sé bèt ki fwajil. Alò, si ou pa ni swen, lanmou pou ba bèt-la, ou pé pé fè vin bèl konsa, en. É otan pou i pé ralé charèt-la, paskè pou i pé ralé charèt-la, fò byen vitaminé, fò byen vèmifijé, ki vé di, ou ni on suivi kon on spòtif pwofésyonèl. Tu vois, i ni dé zantrènman ou ké fè èvè'y, ni dé zantrènman ou pé fè èvè'y non plis. Paskè fò pa ou fè kè an sòt kè kò a'y ka fè mal non plis. Drésaj-la rèd? Èskè drésaj-la rèd? Drésaj-la, sa ka dépann dè kabrit-la. Ni dé drésaj ki kay vit, ni dé drésaj ki pran lontan. É sa vé pa di kè paskè drésaj-la pran lontan kè kabrit-la pé pa vin fò. Ki mésaj nou ka voyé ba sé boug-la ka volé kabrit-la, ka nou ka di yo? A ben, a sa biten an pé di yo, lézòm, moun-la ka vwè mizè pou nouri zannimo a'y. Èvè kè volé bèt a moun-la, menm si jandam pa té maré'w, mé yenki pléré a'y sèlman, fò sa arété. Ou konprann, non? Paskè, a non, non, paskè nou ka dépansé onlo lajan, en. Mi alè-la, gren-la ogmanté, ni moun ki pé pa koupé zèb, sé zèb kè yo ka achté. Èvè kè sa maléré kanmenm, paskè nou ka vwè twòp mizè délè pou nou nouri on ti bèt. Èvè kè délè ou ka pran dènyé ti ékonomi a'w pou pé achté dé ti bèt pou pé ay fè on plézi, on lwazi, èvè kè yo ka vin volé sa. Man ka twouvé sa trè domaj, tu vois. OK. Ben, antouka, mé nou ka rèmèsyé'w, la ou ka rantré ou la. Non, la, an la pou chofé an fen daprémidi, jiska la konpétisyon-an fin. Mé an ni atlaj ka kouri la osi. Alò, talè, an arbit, mé talè, an ké chofè. A, ou ké chofè? Wi. OK. OK, mèsi anpil. Épi nou ka di'w, ben, kontinyé, sa bèl. É pa lagé sa, paskè nou bizwen, sa sé dé pasyon menm ki pran nésans an péyi Gwadloup, sa, an plis, en. Wi, anfèt, lè kabrit, sé kanmenm sa, sa fèt a Marigalant menm. Tu vois, sé la Gwadloup osi, mé sé a Marigalant kè lè kabrit sé koumansé. I ni plis dè 10 an kè lè kabrit sé koumansé. É lé dé prèmyé klèb an Gwadloup, sé té lé klèb dè Bémao. Bémao é Pètiboug, sé lé dé prèmyé klèb kréyé an Gwadloup menm. É apré, alè-la, nou a 14 klèb. I bèl, ben, nou ka di'w bèl kontinyasyon, kontinyé. Épi nou la, nou ka dékouvè nou menm, mé kolèg an mwen, é nou ka pran on pakèt bèl plézi menm. OK, ben, an ka di zòt, mété zòt alèz é admiré bèl spèktak. Mèsi anpil. OK, pa ni pwoblèm. Ben, zò vwè, nou ka kontinyé travay-la, nou ka kontinyé fè zòt vwè bèl biten, tann bèl biten. Donk, nou èvè on jenn la, i kay prézanté'y, épi èvè tout zanmi a'y, yo tout ké palé, en. Byen bonjou. Bonjour, je m'appelle Eugène Noah. Je suis dans le club Drift Kab, un club qui a été créé récemment. J'ai commencé le kabrit tirant dès mes 12 ans avec mon tonton qui m'a tout enseigné. Et puis maintenant, on va dire que j'évolue petit à petit dans ce monde. Èskè ou ni kabrit ki ta'w? Èskè ou ja ni kabrit ki ta'w kè ou ka okipé dè'y? Oui, j'en ai actuellement quatre, j'ai une paire en débutant et une autre en 1, sauf qu'ils ne seront pas là aujourd'hui. Alò, kijan jenn ka vin enmé sa? Sé papa'y, manman'y ki ka mèt sa si wout a'y oubyen sé on biten ki i ka dékouvè i enmé sa? Je sais pas, mais c'est que pour moi, c'est un truc qui est dans la famille depuis un certain temps. Du coup, ça fait que j'ai grandi dedans et puis c'est quelque chose que j'ai apprécié dès le petit âge. É ka ka atiré'w adan kous-la? Paskè nou ka vwè sé ni, adan sé kabrit-la, ni tout, ni dé règ, ni on fonksyònman, fo okipé dè kabrit-la, fo ba'y manjé, fo ba'y lanmou, ki ka ka atiré'w adan sa? Après, les animaux, ça a toujours été quelque chose qui m'a beaucoup, beaucoup plu. C'est des animaux que je trouve, on va dire, assez proches de l'être humain. Du coup, on va dire que c'est comme un sport pour moi. Voilà. Alò, lé zanmi ki alantou a'w, sé lé akonpagnatè, ka zò yé, lé gars, zò sé lé débardè, ka zò ka pòté, zò ka vin bay fòs? Non, ka vin jis gadé pou sav si an ka balansé kò'y. Paskè sa ka plè mwen, mwen préféré bèf-la pito. Donk, mwen ka vin gadé si kabrit-la ka entérésé mwen on jan. Alò, ki diférans ki ni ant bèf-la é kabrit-la? Ben, mwen préféré gwo bèt, kabrit-la pé jan vin gwosè on mal bèf. Sé vré osi, en. Mé ni plizyè katégori, dapré sa nou konprann, vou pétèt ou pé alé dèyè lé gwo katégori, non? Non, apré, diférans a pa katégori-la. Mwen, sé mal bèf-la an enmé. Donk, ki vé di kè katégori-la pé plè mwen, mé i rèd, kabrit-la pi rèd ki mal bèf-la. Donk, ou pé ni on jenn ti mal bèf, é ou ké atlé pi fasilman ki on gwo katégori a kabrit. Ou konprann? Donk, mwen préféré bèf-la, sé jis ka plè mwen. Mé kabrit-la bizwen entérésé mwen, donk, an ka vin gadé, épi vwala. Ou ni bèf? Non, pas pour le moment. J'ai des vaches plutôt, et puis voilà. Mé sa, èskè zò pa twouvé sa ra twouvé dé jenn ki enmé pasyon a bèf, kabrit, sa ra jòdi jou, sé boug-la pito kay dèyè dòt biten ki pétèt ki ni plis entérè ba yo? Wi, sé vré, sé vré. Ou pé vwè dé jenn a véyikil, enmé drivé, dé biten kon sa, mé ayen anba bwa-la, atlé bèt, non, ou pé jwenn anlo. Non, ou pé jwenn anlo. Après, moi, je dis que c'est à nous jeunes et à nous, on va dire, grands, à inciter les autres à venir, à woté yo an lari-la é fè yo vin gadé bèl biten. Ben, jistèman, ki mésaj ou té vé pasé pétèt ba dé jenn ki ké gadé zòt, ki ké kouté zòt, ki mésaj a zòt, ka zòt té voyé kòm mésaj ba yo? Kè dè vin gadé, gadé si sa ka entérésé yo, gadé jan-la sa yé, paskè sé on biten, si ou pa vwè, ou pa santi jan évolisyon a kabrit tiran yé. Paskè lè kabrit tiran, mwen, an ja gadé dé kous, an ja patisipé a dé kous, épi ou ka vwè jan moun-la aktif dèyè kabrit-la, ou ka vwè kè ou ni anvi dè balansé dèyè kabrit-la, ou vé gannyé, ou ka travay pou bèt-la gannyé. Donk, lè ou ay adan on kous, ou ka vwè ou spèktatè, ou ka ankourajé moun-la gannyé, ou ka vwè bèl biten, ou ka vwè jan bèt-la ka travay, sa ou aprann li. Donk, mwen, lè on jenn ka vin gadé, i pa djè konnèt, i ka vin gadé. Lèfèt kè i ké gadé senpleman, i ké twouvé sa entérésan, donk i ké ni on kanmarad a'y ki konnèt, kon mwen, an konnèt misyé. Donk, an ka di, bon, les panneaux servent à quoi? Bon, pourquoi ils touchent le filet, on le siffle, et tout comme ça, ou ka entérésé'w, kwa. Épi vwala. Ében, antouka, mèsi. Alò, èskè lé demwazèl ka entérésé yo a sa, oubyen ou vin akonpanyé paskè sé dé zanmi ki la? Justement, on m'a invitée et j'aime bien, je découvre. C'est la première fois que je suis venue. An pa djè vwè onlo madanm adan sa. Èskè ni, non, èskè sa ka ni madanm adan sa oubyen très peu? Oui, j'en ai vu, moi. Enfin, qui font les compétitions ? Ouais, les compétitions. Ah, j'ai pas vu de femmes. Je pense pas. Il y en a une. Elle avait deux cabris et elle se débrouillait. Faut dire qu'elle était dans le haut tableau. Ouais. Et ça t'attire, ça ? C'est intéressant, en fait. J'aime bien. Ça m'attire pas, je vais pas le faire, mais j'aime bien regarder. Tu as des cabris chez toi ? Non. Tu aimes regarder, mais bon, tu trouves qu'il y a beaucoup de travail dans ça quand même. C'est avec le temps, en fait. Faut avoir du temps pour pouvoir le faire. Et le temps, toi, tu ne l'as pas. Voilà. Voilà. En tout cas, merci. Ki mo de la fen, ka zòt té di, paskè an kontan palé avè lé jenn, paskè sa ka pòté bon ganm, mé sé vré, souvan, yo ka pétèt véyikilé dé mové mésaj si lé jenn, paskè pétèt si ni on jenn ki dérapé, yo ka palé dè lé jenn an jénéral, or kè ni dé jenn ka pòté bèl gam, nou ka vwè sa jòdla, ka fè dé bèl travay, ki pasyoné. Ki mésaj a'w? Ben, mésaj an mwen sé kè fò'w éséyé a tout biten. Fò'w éséyé, fò'w entérésé'w a sa yo lésé ba'w an Gwadloup, sa lé zansyen lésé ba'w. Fò'w entérésé'w é gadé si sa ka plè'w, si sé on biten ki entérésan menm. Paskè kon ou ka di, sa pé pa ka entérésé tout moun, en. Sa pé entérésé on jenn ki vé ay an bwa-la, lé jenn ki vé sòti dè lavil, dé biten konsa. Mé si sa pa entérésé, fò'w gadé, fò'w éséyé. Fò'w éséyé, si ou pa éséyé, ou pé jan réyisi. I bèl, ki mésaj a'w? Pou mwen, il a tout dit, hein. Ouais, c'est vrai. Sa misyé té ké di, sa té ké di. Après, mon point de vue, c'est que kabrit tiran a pa sèlman sé kabrit-la. Paskè lè ou ka vin èvè zanmi a'w, ou ka vin, ou ka blagé, sa bèl. Ou ka blagé, ou ka di kabrit an mwen ké pi vit ki ta'w, tu vois. Sa bèl. Ou ka ri, ou ka blagé, ou ka péyé lagout. Non, franchman, sé agréyab. É la, zòt ka rèsté tout lajouné la, jòdla? Wi, jiska 18 è la. Antouka, mèsi, mèsi lé gars. Épi, ben, zòt ni dé kabrit kay pòté dé gam la adan kous? Wi, ès a pa li ka vin la, la? Non, a pa yo. Nou ni sèten ki ja pasé. Ès yo gannyé? Yo gannyé? Non, sa rèd a fè, paskè, ou vwè, règ-la chanjé. Donk, ki vé di kè lè moun ka pézé kabrit, yo pa pézé gwo kabrit dirèkteman, yo ka pézé jenn kabrit é yo ka évolyé an kous-la. Donk, ki vé di kè yo ka, kouman èspliké'w sa? Ou ka pézé kabrit an débitan, épi ou pé pa kouri, donk ki vé di kè ou a lantrènman toujou, vou ki gran boug. Lé jenn pé kouri an débitan, mé vou ki gran boug, ou oblijé atann dézyèm katégori-la, pou sa kouri. Donk, pou lè moman, ou ka vin gadé, ou ka vin blagé, ou ka vin gadé jan ou ké pé dévlopé lanné pwochèn. Épi vwala. Ok, antouka, mèsi. Épi pasé on bèl jouné, épi kontinyé vwè bèl spèktak. Wi. Entérésé'w osi. Wi, mé nou la pou sa, wi. Mèsi. Donk, zò vwè lè pèp, on kous sòti gannyé la, té ni on pakèt éfèvésans alantou a sa, entansité. Donk, nou kay mandé réyaksyon a zòt, an vwè zòt alantou, zòt ka kriyé, zòt ka voyé alé. Sé enpòtan kè zòt ankourajé osi ékip-la konsa. Wi, mé nou vin pou sa. Nou vin pou sa, donk nou ka sipòté yo. Yo oblijé kriyé ba kabrit-la pou kabrit-la pé dégoudi kò a'y épi pòté an mannèv. Sé sa, en, sipòté sé sa, en. Si ou pa sipòté ékip a'w, ou pé pa gannyé. Donk menm si nou adan lé klasman, mé nou ka sipòté kanmenm. Zò ni kabrit osi, zò ni kabrit? Wi, nou ni kabrit tou, nou ni kabrit. Mé nou ni sa ki pa vin, donk nou sòti Marigalant, nou vin pou nou réprézanté Marigalant. Donk, sé enpòtan kè nou sipòté klèb an nou, paskè ou pé pa vin on koté, ou pa sipòté yo. Donk, ou oblijé ka sipòté klèb a'w. Nou pa sòti Marigalant pou ayen. Menm si nou pa oblijé gannyé, mé jis sipòté sèlman, sa ka fè kè ou pé ni onlo fòs, ou ka ni fòs pou kè ou pé fè on travay, pou kè sa byen pasé, kwa. Pou zòt, kijan kous-la pasé? Èskè kous-la té byen? Èskè boug-la ki mennen kabrit-la, tout biten, ki réyaksyon zòt ni pa rapò a sa? Sa byen pasé, ou sav adan chak pis ni on diféran stil. Mé sa byen pasé kanmenm, paskè ou sav, ou pé pa mennen adan tout kous byen kòm il fo, ni dé fot ou ka fè. Sa adan tout spò. Ou pé fè sa adan foutbòl, adan tout spò ou ka pratiké, ou oblijé fè fot. Mé i rèd wi, mésyé, an vré kanmenm, paskè kabrit-la, défwa, lè i di i ka pati on koté pou ralé, fè sa, ni dé tèknik adan, ni dé tèknik adan sa, mésyé. Wi, wi, sa fizik, sa trè fizik. Si ou pa fizik, boug an mwen, avan ou rivé o somè, ou ké lésé plim atè. Sa fizik. Sa vrèman fizik. Moun ka fè sa, an ka di yo fè spò paskè lè ou sòti la, sé pwen plat. Sé plat ou ké oblijé pwen plat. On bèl pasyon, on bèl pasyon kanmenm, mésyé. Bèl pasyon. Ou ka strésé onlo osi. Épi ou ka twouvé'w kè délè ou ka débousolé, mé fò ou ni lè kouraj, fò pa ou ki lagé'w konsa. Fò ou ka kouté osi. Épi, ou ka vwè sa ki pasé byen, kwa. Ki mésaj ou té voyé ba moun ki pa vin jòdla, oubyen moun ki yo pa té vé lévé, oubyen moun ki an métwopòl, lè yo ké vin pasé vakans an Gwadloup? Ki mésaj nou pé voyé ba yo pa rapò a bèl spèktak-la jòdla? Ében, an ka di yo kè bon, ében, ou sav, chak moun-la ni biten a yo, ni, kouman di sa ankò, ka pratiké spò yo vé. Mwen ka di yo kè domaj kè yo pa vin. Sa byen pasé, sa ka byen pasé. Jòdla la, lapli-a ban nou on ti favè, mé sa ka byen pasé. Sa byen pasé, sèl biten an ka di yo, la pwochèn fwa, vin fè on ti tou pou zòt pé vwè bèl biten. Si zòt pa enmé bèt, mé vin pou zòt pé vwè bèl biten kanmenm. Ki mésaj a'w pou moun ki pa vin, oubyen moun ki an métwopòl, ki, lè yo ké vin, ka nou ka di yo, sé on bèl spèktak, ka ou anvi di yo? Ben, fò yo vin pou yo vwè, sé on tradisyon osi. Épi pou vwè kijan sa ka pasé. Pétèt, si dèmen apré ou sòti métwopòl, ou vé rété isidan, pou kè sa pé entérésé'w, kwa. Donk, mwen sa ka di yo kè dè vin fè on ti tou, épi kè yo ké vwè jan sa yé, épi vwala, kwa. Antouka, mésyé, an ka rèmèsyé zòt, zòt la jiska fen a jouné-la, zòt ni dòt kous a gadé ankò? Wi, wi, wi. La, nou an twazyèm katégori, mé la ka manké en èkselan, tousa. Donk, fò nou ba tout moun-la fòs-la, paskè adan chak katégori, nou ni kabrit. Donk, fò nou ba di prèmyé o dènyé fòs-la. Donk, nou la jiska dèmen maten. Antouka, mèsi. Kenbé solid épi bon kous, en. Ok, ben mèsi, ben à vous aussi. Ok. Merci à vous aussi. Bonne journée à vous. Ok. Mèsi, kenbé. Ében, lè pèp, zòt vwè, en, bal fini, vyolon an sak, en, nou pasé on bèl moman jòdla. Nou mennen zòt Zabim, en, adan on kous a kabrit. Donk, dè tanzantan, zòt ké rètwouvé Nati, Nathalie Sainte-Luz é mwen menm, Rodick Théophile, adan dé koté nou ké mennen zòt koté Gwadloup, an péyi Gwadloup, dékouvè dé bèl biten. Rèsté konèkté avè nou. Épi nou ka di zòt, ben, adan on dòt solèy, à très, très bientôt. Kenbé solid. Doubout pikan.